Yo les comento. ¿Sabes dónde estamos? Eso que se ve allá es la Richetti. Para allá volvemos a los bosques. Hearts on the run, wasted and young. Every mistake stung till I was numb. I almost didn't see you come. When the walls around me were caving in, you saved my life tonight. When there's nothing left but pouring rain, you saved my life tonight. And I found my heart inside your hands. You saved my life tonight. You showed me how to feel again. You saved my life tonight. Estamos recorriendo el último tramo. Hicimos recién una parte, un trayecto simulando lo que va a ser la carrera de Junín, o eso es lo que nosotros creemos. Hay muchos troncos, raíces y pastos largos. Hay que acostumbrarse. Que eran como látigos. Hay que acostumbrarse, hay que acostumbrar las piernas. No estamos acostumbrados. Como estamos entrando a... ¿cómo es? Cadem. Cadem en Seiza. Tenemos un circuito de running, 3 kilómetros, circuito de bicicleta. Hoy vamos a hacer cross country, así que vamos a disfrutarlo, un lugar nuevo para los muchachos. Tenemos a alguien más. Si vieron la otra parte del video, estábamos en el bosque y ahora estamos en esto que también parece un bosque, pero es el Cadem. Bueno, llegamos a la laguna del Cadem. Hermoso lugar. Ya a esta hora pega un poco el calor acá, pero pueden escuchar el viento seguramente. Refresca un poco. Ahora vamos a bordear toda la laguna. Bueno, estamos llegando al final del recorrido. Recorrido cortito pero muy lindo. Linda laguna vimos recién. Y nada, acá es donde empezamos a correr ya la entrada. Lindo día el de hoy, linda jornada. Un gran cumpleaños. Muy tranquila, gran cumpleaños del señor aquí. Muy buen cumpleaños. Muy 45. bueno. 45 ya, pero Es un pibe. se mantiene muy bien y nada. Próximos a otro videito muy pronto.